Mugorora ibiganza, turamukanye mwese, umuntu wese aherereye, turabahaye gake iwacu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Amina. Imana irakoze kandi subiye kuyikengurukira gusubira kuduha aka kanya, gusubira kandi dusangira amajambo y'Imana. Ndabishimiye Imana rwose, ariko kandi nkasubira nkashimira n'uyu murongozi yasubiye kunyiyumvira ko kugira ngo iki gitondo kuri bamwe canke ku bandi ari umugoroba, dusubire twibukanye amajambo y'Imana, dusubire dusangire amajambo y'Imana. Rero Yesu yakoze, ndafise ijambo. Ejo namye ndiko ndasoma amajambo y'Imana nk'uko twama tubikora. Rishobora kuba ari ijambo wasomye hirya y'ejo canke wasomye mu ndwi yaheze, kuko ubu muri iki gihe turi mu gihe co kwibukanya, twibukanye muri uru rugendo. Bibiliya iravuga ngo uko iminsi ishishikara kuba mibi, namwe mushishikare gukorana. Imana ishimwe ko yashizeho ubundi buryo bwo gusubira gukorana, kwari ukugira ngo dushishikare kwibutsanya ivy'uru rugendo turiko turaja mw'ijuru. Rero Imana yarasubiye gushira ijambo ryo mu mutima wanje, nca mbona rero kugira ngo kaba karyo kugira ngo dusubire kandi turyibukanye. Nuko rero abafise Bibiliya, nimwugurure Bibiliya, Zaburi igice ca 25. Zaburi igice ca 25, turasoma ku murongo wa 14, ni igitabo coroshe kubona. Twibukanye iryo jambo. Zaburi igice ca 25, ndasoma ku murongo wa 14 wonyene. Ndibaza ko twamaze kuhashika, tusome mu izina rya Yesu. Ibanga ry'Uhoraho rifiswe n'abamwubaha, azobereka isezerano ryiwe. Amina. Amen. Amina. Amen. Ngira mwese mwahabonye, ni ijambo tumenyereye ariko rikubiyemwo amajambo abiri meza cane nagomba dusangire kuri uyu mwanya. Bibiliya ivuze ngo ibanga ry'Uhoraho rifiswe n'abamwubaha, ngo kandi ntiyagarukiraho, ngo azoca abereka isezerano ryiwe. Imana ntihabwe icubahiro. Amen. Muri iki gihe turakeneye abantu bari mw'ibanga ry'Imana. Ni iby'ukuri tugwije abakristo benshi kandi ni vyiza cane. Tugwije abantu bariko barihana, abantu bariko barashishikara, ni vyiza cane. Mugabo muri iyi minsi ndiko ndasenga Imana, ninginga Imana, Imana nigwize abantu bafise ibanga ry'Imana. Biratandukanye kuba umukristo ari umukristo amaze imyaka 30 mu rushengero akaba arivyo yirata, canke amaze imyaka 40 akaba arivyo yirata, canke n'umaze 10. Sinzi, umuntu wese afise imyaka amaze mu ngoro y'Imana. Ariko maze iminsi ndiko ndiyumvira kuri iri jambo, umukristo ariko ugira ibanga ry'Imana. Abo nibo bantu Imana ikeneye muri iki gihe, abantu bagendana ibanga ryayo, abantu bafise ibanga ryayo, kuko abo bonyene nibizohishurira isezerano ryayo. Mwese mu migabane murimwo, mwese aho muherereye n'abanyumva ntazi, ndabifurije muri iki gihe tugezemwo umuntu wese agendana ibanga ry'Imana, umuntu wese agira ibanga ry'Imana, kuko niwaba umunyamabanga w'Imana niho izokwereka isezerano ryayo. Narasomye hajya muri Matayo, ariyo umukozi w'Imana yitwa Simeon, yari umuntu yaba mu ngoro y'Imana akorera Imana, muramaze kumusoma. Hanyuma ngo umunsi umwe ngo abwirwa na Mpwemu Yera ati wewe ntuzopfa ntakweretse agakiza. Urumva abwirwa ikintu ari mw'ibanga ry'igikorwa, ariko arakora igikorwa, kandi ndibaza ko yari kumwe n'abandi bakozi b'Imana bari kumwe mu gikorwa, ariko ngo uyo yari afise ibanga muri we. Musomye ijambo ry'Imana ngo Mpwemu Yera yaramubariye ngo ntuzopfa ntakweretse agakiza k'Abisirayeli. Turahiriwe, murahiriwe mwebwe mufise ibanga ry'Imana. Atari mwaba abakristo baganya, atari ba bakristo bamwe bahagaritse umutima, atari ba bakristo bamwe bati biracitse ejo ntituzi ngene. Oya, nimuhagarare neza muri Kristo Yesu. Yaradusezerere ko abamwubaha izobashitsa kwibanga, izobereka ibanga ryayo kandi ikazobashitsa ko amasezerano. Simeyoni, nawe tutarinze kuhasoma, muramaze gusoma aya makuru, ngo umunsi umwe ari mu ngoro y'Imana, ngo Mpwemu Yera caramubarira ati guhaguruka rero ndakujane ndakwereke rya banga nari narakubariye. Ngo abona Mariya na Yosefu bazanye wa mwana yari akivuka yitwa Yesu, ngo akimukikiye Mpwemu Yera ngo aca asenga ari muri Mpwemu ngo ndagushima Mana kushikije ivyo wari warambariye, none umusavyi wawe umusezeye amahoro, ndagiye amahoro. Coma muri iyi minsi abantu bakagendana ibanga, abantu ukagira ibanga ry'Imana. Ngo aca aramuhanurira Mariya ati uyu agiye kuvuka azokiza abantu benshi, kuko Mpwemu yari yamubwiye ko agakiza azokabona kiriho. Maze ngo aca ashima Imana avuga ati uransezeye amahoro. Ese icoma na twebwe kugendana ibanga ry'Imana tukazogera ikindi gihe umwami akadusezera amahoro. None ikibazo mfise muri iyi minsi, hari abantu buzuye amaganya, hari abantu buzuye umubabaro, hari abantu buzuye ibibazo bitandukanye, ariko nagomba duhindukire muze turondere Imana, kuko ibanga ry'Uhoraho, Imana irakeneye abanyamabanga bajana nayo kugira ngo babone isezerano ry'Imana. N'iryo jambo mfise, tugomba kuzobona isezerano ry'Imana. Dufise ibintu byinshi Imana yadusezeraniye, dufise ibintu byinshi Imana yatubariye, izoduha isezerano ryayo. Ndasoma hariya naho tutarinda kuhasoma, hari aho dusoma naho tudasoma. Nsomye mu Itanguriro igiye muri igihe gice ca 18, Bibiri irambwira neza ngo Aburahamu ngo ari kumwe n'abamarayika, ngo bagiye gukora ikintu Sodomu, ngo maze ngo abamarayika barivugana ati ngo mbega hari ico twokora tutabwiye umusavyi wacu yitwa Aburahamu. Aburahamu yari yakiriye abamarayika, ariko kandi baravuga bati nta kintu dushobora gukora, tugiye mu ibanga kandi tugiye gukora ikintu muri Sodomu, ariko turafise umusavyi wacu dukeneye kubwira ibanga tw'ibyo tugiye gukora. Murasoma hariya neza ingene Aburahamu ngo amaze kuvyumva abamarayika bamubwira ati burya rero tumanutse Sodomu kandi tugiye kwiturira, twumvise induru ziri aho, twumve ko zihuye n'ivyo turiko turumva. Aburahamu mwaramuzi ingene Bibiliya yagiye aravugira abanyabyaha, kuko umuntu afise ibanga ry'Imana hari igihe uvugira n'abanyabyaha. Maze ngo Aburahamu abwira abamarayika ati ngo mbega hoboneka 50 ho vyogenda gute? Nimwobagira imbabazi. Aramubwira ati bire babonetse twobaharira. Murazi ko yamanutse gushika kuri 10 arabura, ariko aca aravuga ati naho mbuze hariho mwene mama ari hariya n'umugore we n'abana biwe, ndasavye muze mubankurire. Kubera iki? Loti bugiye yakijijwe nuko hari umunyababanga w'Imana. Iyo hatagira umuntu afise ibanga ry'Imana yitwa Aburahamu, Loti yaragiye mu bandi, ariko baca bamubwira ati uyo wewe turamugukuriraho, nyaruka twe turamanutse, we guma hejuru, turamanutse. Mugabo rero Loti turamugukurirayo n'umugore wiwe n'abana biwe. Kubera iki? Kuko hari umuntu umwe yari afitanye ibanga n'Imana. Niwagiranira ibanga n'Imana, hari abanyabyaha bazokira, kuko Imana izobiguhishurira, Imana izobikubarira, hanyuma abo bantu bashobore kurokoka. Kindi ca mbere tugomba rero duca dusoma ahantu tutangura gusoma, dusome hajya mu Migani igice ca 3. Ica mbere ahantu ariko ndaca kugira ngo ndagushitse kuri iryo jambo n'intumbero yayo. Sinzi ko twashitseyo. Imigani igice ca 3. Umurongo wa 32. Imigani igice ca 3 ku murongo wa 32, turasoma mu izina rya Yesu. Kuko ibidambidambi ni gisesema kuhoraho. Murongo narondera rero, ariko abagororotsi bo asanga ibanga nabo, Imana ntihabwa icubahiro. Amen. Abagororotsi bo, muvyumve, Bibiliya ivuze umugwi umwe. Nifuza ko nokwisangamo nawe kwisangamo. Abagororotsi bo isangiye ibanga nabo. Ikintu ca mbere mu myaka tumaze mu ngoro y'Imana, bantu b'Imana, muze twigishwe kugororokera Imana. Umuntu yicara amenya ati: "Jewe narihanye, jewe narakiriye Yesu, jewe ndiko ndarondera Imana, jewe ubu umugororotsi." Mu mugabane uzogwaniramo kubamwo, gwanira umugabane wo kuba umugororotsi, gwanira umugabane wo kugororokera Imana naho bigoye, gwanira umugabane wo kugororoka. Bibiliya ivuze ngo abagororotsi bo nibo isangiye ibanga nabo. Nimba ugororokera Imana, nta kabuza, nta kabuza, Imana muzosangira ibanga, kuko abagororotsi, Bibiliya ivuga ngo nta kintu Uhoraho azoshobora gukora atibiye akabanga abagororotsi bayivugisha, abasavyi ivugisha. Nta kintu Imana ishobora gukora. Mwene data, humura. Nimba twaragororokeye Imana, nimba twarakoreye Imana, ntihagire ikintu na kimwe kizogutera ubwoba, kuko nta kintu na kimwe gishobora kudushikako Uhoraho atitwibiye akabanga. Mana yacu nihabwa icubahiro. Ndafise ifuhe ryo kwifuza kugororoka, naho ibintu vyogenda birangora, naho ibintu vyogenda biraguma. Ndafise umutwaro umwe mu bugingo bwanje. Nama nabwiye Imana nti: "Mana, ndagomba kukugororokera, nyigisha kugororoka. Mpwemu Yera mpana, Mpwemu Yera mpanura, Mpwemu Yera nkarira, Mpwemu Yera ngendera, unyigishe kugororoka, kuko niho hari umutahe." Nta kintu Imana ishobora gukora itibiye akabanga abasavyi bayivugisha, ni ukuvuga ni n'abagororotsi. Nimba Imana yaramaze kwishira k'umurongo ko ata kintu ishobora, kubera kuhagarika umutima none? Kubera iki duhangayika none, nimba Imana ata kintu na kimwe gishobora kudushikako? Naho Satani yoba yapanze imipango, n'abadayimoni bopanga imipango, menya yuko dufise Imana ihagarariye hejuru y'umugororotsi, ko ata kintu na kimwe gishobora kudushikirako Imana itavuganye n'umugororotsi musavyi wayo. Rero nagomba nakubwire dukure umutima ku bintu duhagarika umutima. Hari ibintu duhagarika umutima vya misi yose. Je narageze no kubwira n'abantu, namabwira nti: "Jewe kirazira mu vy'Imana yanyigishije, kirazira ko nsengera ivyo ndya, kirazira ko mpagarika umutima w'ivyo ndya n'ivyo nambara, kuko Yesu yaramaze kuvyexonera." Exonération y'ivyo Yesu yarabikuye mu nzira, ati: "Ivyo ntukabisengere," ngo: "Ntimugahagarike umutima w'ivyo murya cyangwa w'ivyo munywa," ngo: "Kuko so arazi ivyo mukenye." Ico nabwiye abakristo: ntuzosubire gusengera ngo nzorya ikihe. Oya, sengera umutwaro wo kugororoka, sengera umutwaro wo kurondera Imana, sengera umutwaro wo kunywana n'Imana, kuko uyo niyo Bibiliya itubwira ko turondera, ngo: "Mubanze murondere ubwami bw'Imana no kugororoka kwayo, ibisigaye muzobihererwa ubuntu." Ariko abantu bahagaritse umutima n'ibyo kwambara, bahagaritse umutima n'ibyo kubahesha, bahagaritse umutima no kubazobaho. Oya, Bibiliya ivuga ngo ibanga ryayo irisangiye n'umugororotsi. Gororokera Imana. Nagomba nakubwira muri iki gihe, yaba hari ibintu bigutwaye, yaba hari ibintu biguhagaritse umutima, ivyo bintu byose nta gaciro bifise. Igifise agaciro, sangira Imana kugororoka. Uze wamuririra kugororokera Imana, uze wamuririra gutera intambuko mu vy'Imana, uze wamuririra gutera intambuko umenya Yesu, uzora gutera intambuko wunguka ivya mpwemu. Aho ibisigaye bijya biduhagarika imitima, Imana izobiduha. Imana yarabisezeranye ko izobiduha. Imana yarasezeranye ko izobiduha, ngo nta kintu izokwigera yima ku bagenda bayigororokera. Ntibikunda. Umuntu w'umugororotsi afise amasezerano akomeye. Umuntu w'umugororotsi afise uburenganzira bukomeye, afise ivyo Imana yamuteguriye, ngo nta kintu na kimwe Imana izogenda yima abagenda bayitunganiye. Ayo ni amasezerano y'Imana. Ivyo biriko bivugwa ku mugororotsi. Nimba Imana ivuga ngo nta kintu na kimwe izokwigira yima ku bantu bagenda bayigororokera, nta wundi mutwaro rero nogira mu mitwaro ikomeye nkwiye guhagarara nayo, nkwiye kugira umutwaro wo kugororokera Imana, kuko ngo ibanga ry'Uhoraho rifiswe n'abamugororokera. Niwagororokera Imana, Imana yo mw'ijuru izogenda ikwihishurira, izogenda ikwiyereka. Namwe twicara ngaha. Nkicarana n'uwo twubakanye, tukavuga tuti: "Dukeneye kumenya icyo Imana iriko iravuga, dukeneye kumenya ibyo Imana iriko iravugana natwe." Tukagira igitabo, ico gitabo ukandika: "Uyu munsi Uhoraho yavuze, uyu munsi Umwami yavuze, uyu munsi Imana yavuze." Kandi ibyo Imana yavuze tukabyandika, cyangwa Imana yadutumye ku muntu tukabyandika, cyangwa Imana yadutumye kugira neza umuntu tukabyandika. Hanyuma dufise igitabo c'intibagiranwa twama twanditsemwo ibyo Imana ivuga, kuko ibanga ry'Uhoraho rifiswe n'abamubaha. Aho rero tukandika munsi mu gitondo navyutse, bati: "Hariho umuntu naraye, Imana yaraye iranyereka, impana nimero ziwe, izima mu ndoto, nca ndazinduka ejo mw'ijoro ndiko ndamwandikira. None yazindutse mu gitondo atanga, ndiko ndamwandikira. Hari ivyo Imana yari yambwiye, kuko n'izo nimero nta nizo nari mfise, nari narazitaye kera cane." Kubera iki? Niyo turyamye, Uhoraho ategerezwa kuvugana natwe. Iryo ni itegeko twabwiye Yesu tuti: "Twaraguhaye umwanya, twaraguhaye ibihe, nta vy'isi turiko turagwanira." Nabwiye abantu nti: "Nta mafaranga ndiko ndagwanira y'iyi si, no muri Amerika nta mafaranga ndiko ndagwanira, siyo naje kurondera. Naje kurondera ico Imana ishaka, kuko amafaranga Imana yarayambujije. Mu gihe yampamagara yambwiye ati: 'Amafaranga ndayakwatse.' Uyo mumarayika nsanze nsinziriye mw'ijoro ambwira ati: 'Aya mafaranga, ntugakurikire amafaranga, ntaco azokumarira, ariko ndaguhaye umugisha, ndakwatse amafaranga.' Rero naho ni ngaha, nta mafaranga ndiko ndahiga, n'ahariho ari menshi, ariko twifuza kugororokera Imana, twifuza kurondera Imana, twifuza kubana n'Imana, twifuza kugendana n'Imana. Utwo duke bana wavuze ngo nta mafaranga uzoma, umpaye umugisha. Rero amafaranga twaranyuranywe kera, nta nayo ndiko ndahiga, nta nayo ndondera, ariko ico ndondera ni umugisha w'Imana. Mana, urampezagira, Mana, urampa umugisha. Irazi ingene bicisha, irazi ingene tujana. Ndakwifuriza rero muri iki gihe, ntugahagarike umutima ngo urare uranze imitsi. Mana irazi aho ibintu biri, Mana irazi uburyo yoguhezagira, Mana irazi uburyo yaguhezagira ku kazi, yaguhezagira mu bikorwa ukora, irazi ingene ibiguhezagira. Jewe nashitse muri iki gihugu, indababariye gatoya, nukuri naragiye ahantu ndarondera akantu ko akazi ko gukora gasanzwe. Hanyuma rero abantu baratanga, nawe ati: "Jewe nzobakorera iminsi 3 gusa, iyindi minsi 4 ndafise ikindi kiraka nkora." Hanyuma bakaba bibaza bati ngo ni amafaranga nja guhiga ahantu. Hoya, nifise iminsi 3 yo kubakorera, iyindi minsi 4 niyo gukorera Imana. Nayihaye Imana, Imana nayo icirugura urugi waho nza ndagenda hirya no hino. Nta bindi, bati: "Jewe nzorondera utwo dufaranga two kuri iyo nzu, ariko ibinco nahamagariwe ubutumwa bwiza, nahamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza." Nico abasiga barondera amahera ntibayarondere, kuko ni vyiza ko nico bahamagariwe. Mugabo umuntu wese akwiye kuraba umuhamagaro yahamagawemwo. Je nahamagawe umuhamagaro w'ubwami bw'Imana, nayo ivy'amafaranga twaranyuranye kera, ariko Imana yambwiye ati: 'Nzoguha umugisha.' Nimba izowumpa rero, reka ndawubemo muri ivyo bike, ariko nshishikara igikorwa Imana yampaye. Muntu w'Imana, ntuhagarike umutima biri iruhande hirya no hino. Gororokera Imana, gira umutwaro wo kugororokera Imana, gira umutwaro wo kurondera Imana, gira umutwaro wo kugendana n'Imana, kuko n'abazokumva inzamba n'abafise ibanga ry'Imana. Si abakristo babatijwe haraheze imyaka myinshi, si abakristo ngo ariko, hoya, si uburirimbi, si umukozi, n'umuntu afise ibanga ry'Imana. Abo nibo bazokumva inzamba. Nagomba wumve iki kintu, ntuze wibaze ngo uzovyuka rimwe ngo inzamba ibe. Oya, n'abantu Imana izoba yarateguye, n'abantu Imana izoba yarabitsemo ibanga ryayo, n'abantu Imana izoba yaragiriye neza bazokumva iyo nzamba. Ariko iyo nzamba abaririmbyi bavuze ngo ni iy'akabanga, ni iy'abanyebanga, si iy'abantu bose, ni abantu bafise ibanga ry'Imana. Abantu barahumuriza, ugasanga umuntu aryamye, aryama ariko ararota abadayimoni, aryama abona ibisigo bimwica, aryama abona imbuga zimurya, aryama abona ibiyabo bimwiruka inyuma. Oya, uracara ahantu hadatomoye. Garuka, hari ikibanza c'umugororotsi, hari ikibanza c'abantu bafise ibanga ry'Imana, hari ikibanza Imana yateguriye abayikunda, kandi niyo nzamba izokumvwa n'abayikunda, si abantu bose. Muvyumve, n'abantu bafise ibanga ryayo, bagendana ibanga ry'Imana. Rero iki mbere nagomba so ndakwibutse ngo abagororotsi bonyene, uvyumve, niko Bibiri ivuga, bonyene nibisanga ibanga nabo. Ikigira kabiri, soma yajya muri Yohana. Igice cya 14, ndasoma imirongo mike gatoya, 14 nsome kuri 15 ngeze kuri 17, hajya nyene 14 21 kugeza 23, hanyuma 15, 14, 15. Dutangure 14 kuri 15. Nimwankunda muzokwitondera ivyagezwe vyanje, nanje nzosaba Data nawe azobaha uwundi mwiza ngo azabane namwe ibihe bidashira, niwe Mpwemu w'ukuri, uwo ab'isi badashobora kwakira kuko batamubona kandi batamuzi. Mweho muramuzi kuko abana namwe kandi azoba muri mwebwe. Dusome 21, 23, hajyane kuri 14. 21. Uri n'ivyagezwe vyanje akavyitondera, uwo ni wankunda, kandi uwunkunda azokundwa na Data, nanje nzomukunda kandi tuzomwihishurira. Yesu atari Isikariyoti aramubaza ati: mugenzi, bibaye bite kugira ngo wihishurire twebwe ntiwihishurire ab'isi? Yesu aramwishura ati: nihagira uwunkunda azokwitondera ijambo ryanje, kandi Data azomukunda, maze tuzoza kuri we tubane nawe. Imana nihabwe icubahiro. 15, tuje kuri 14, igice ca 15 ku murongo wa 14. Muri abakunzi banje nimwakora ivyo mbagera. Sinkibita abashumba, kuko umushumba atamenya ivyo shebuja akora, ariko mweho nabise abakunzi, kuko ivyo numvanye Data vyose nabibamenyesheje. Si mwebwe mwantoranije, ariko nije nabatoranije, nabashizeho kugira ngo mugende murama imbuto, kandi ngo imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo ico muzosaba Data cose mw'izina ryanje akibahe. Ivyo ndabibageze kugira ngo mukundane. Imana yacu nihabwe icubahiro. Yesu nashimwe. Amen. Amen. Ngiri ijambo rya kabiri nkunda. Yesu yavuze ati: nimwankunda. Ni ikintu cy'urukundo rwo gukundira Yesu. Uyu mutima wo gukunda Yesu kuruta ibintu byose, uyu mutima wo gukunda Yesu, nk'uko yavuze: nimwankunda hari ikintu nzoca ndabakorera, ngo nzoca ngenda mfata ibiri muri Data byose, ngo na Mpwemu Yera na jewe, ngo tuzoca tuza tube muri wewe. Ewe mbega ubutunzi! Nimwankunda, ariko nimwagira umutima wo kunkunda. Aca aravuga ijambo rigira kabiri: nimwankunda ngo tuzoca tuza jewe na Data tubihishurire, tubiyereke. Ntimube mukigenda mwenyene, mugende mutengatiye iryo hishurirwa, ngo jewe na Data tuza na Mpwemu Yera tuzoca tuza tubihishurire. Ntimuzoba mukigenda mwenyene, muzoba mutengatiye ibanga, ngo kuko ngo abisi batamufise, ngo ariko mwebwe uyo Mpwemu muramufise. Hari ikintu rero, kuko twakunze Yesu, kuko dukunda Yesu, kuko dukunda ivyagezwe vyiwe. Oh, ndashima Imana, ndakengurukira Imana iyo mvuze ko tutari twenyene. Ndashima Imana iyo menye ko dufise Imana rurema tugendana muri twebwe. Ndashima Imana ko atari uhagarara tubamwo. Ndashima Imana ko yamaze kudusezeranya amasezerano. Yesu yavuze ngo sinkibita abashumba, kuko umushumba atamenya ivyo shebuja akora, ngo ariko nabise abakunzi banje, kuko ivyo nyumvanye Data vyose narabibashikanye. Imana nihabwa icubahiro. Hari ibyo Yesu yumvanye se: jewe singira umushumba, nawe wanukira umushumba. Yesu yaradukuye kuri iyo statut yo kuba abashumba, ariko yadusize kuri statut yo kuba abakunzi biwe. Hallelujah. Haleluya! Ndi umukunzi w'Imana, ndi umukunzi wa Data wa twese, ndi umukunzi wa Mpwemu Yera. Yesu avuga ku kigo: nimwankunda. Nasabye urukundo mukunda Yesu nirugwire, urukundo rwo gukunda ibintu nirugabanuke, urukundo rwo gukunda isi niruhere, ariko urukundo rwo gukunda Yesu nirugwire muri mwebwe mu izina rya Yesu Kristo. Kuko nimwakunda Yesu mudafise amasezerano, nimwakunda Yesu azojana namwe, nimwamukunda azobihishurira. Nta kindi turondera, nta ruhagarara tugira, nta ruhagarara tukwiye kugenda, kuko dufise Imana muri twebwe. Il faut yuko ibyo tuvuga bigira évidence muri twebwe, bitugaragarako. Ninavuga ko nkunda Yesu, reka ndabimenye ko Yesu nawe ankunda. Ninavuga ko nkunda Yesu, reka nanjye ndabimenye ko nkunda Yesu. Muri iki gihe urukundo rwo gukunda Imana ruko ruhera mu bantu. Urukundo rwo gukunda Imana ruko rugenda ruhera mu bantu, ariko ndiko ndakwinginga mwebwe mugira ubuntu bwo kuza murakorana gutya. Ndasabye mu muryango, nimukunde urukundo rwegera Imana, nimukunde urukundo Yesu, mumufate rwose, mumwihambireko rwose, nta kintu muzomuburana. Mpwemu Yera azobahishurira, Mpwemu Yera azobagendera, Mpwemu Yera azobaganiriza, Mpwemu Yera azovugana namwe, Mpwemu Yera azobigisha. Nico nkundira Mpwemu. Mpwemu Yera aratwigisha. Hari igihe twicara turi kumwe n'umufasoni tubana, Mpwemu akatugendera akavuga ati: "Nimuhagarike umutima, ngira ndabacishe mu ishure, ngira ndabigisha, hariyo ama leçons mutariga." Natwe tugaca tuvuga ati: "Kaze Mpwemu Yera, twigishe rero, ducishe muri iki geragezwa." Kari ducishamo, tukaca turifatana mu maboko, kuko Mpwemu aza yaritubwiye, Mpwemu aza yaratubwiye ko agira twigishe, Mpwemu aza yaratubwiye ko hariyo ama leçons tutariga mu bintu by'impwemu. Tugaca twicara muri classe, kavuga ati: "Ubu rero nimwigire so, murakeneye kwiga kugira ngo ejo bigende neza muri uru rugendo muri kumwe." Mpwemu akaducisha ahantu hagumye, ariko aza yatubariye: "Nimuhagarike umutima, ngira ndabigishe, ngira ndabagendere, ndababwira icyo mukwiye kwiga." Mpwemu agaca twereka ayo ma leçons twigisha, hanyuma tugaca tuguma muri ayo. Hari igihe Imana ikujana mu ishure, mwene data. Sinzi umugabane urimwo, sinzi kuri muri Afurika, aho ari hose Imana iratwigisha. Iryo shure rindi rishasha ritwigishije turi ngaha turi babiri. Hanyuma muri ico gihe Mpwemu aca aramanuka, aca aravuga ati: "Umudamu wanje," ati, "ararimenye ishuri, ararihejeje." Turavuga nti: "Imana yanje, ndarisigayemo jenyene, none ko tutarihereje rimwe?" Ati: "Wowe shishikara ishure, ariko umudamu wawe ndahejeje ishure, ubu aragiye kuronka rero amanota y'ivyo yigiye." Kuva kuri ico gihe ngo aca arimuka, aca mbona arimutse mu kazi gashasha, akazi yifuza, akazi ariko arasengera, kuko ishure ryari riheze. Mugabo je ndacari muri ryo kandi ndarinezerewe gushishikara niko ndagiye. Bene data, ntugahagarike umutima. Numva Mpwemu Yera, mureka tujane uko agomba, mureka dukoreshe uko agomba, kuko niwe munyamabanga. Avuze ati: "Harageze ko ndaguhezagira, itegure uhezagirwe. Harageze ko ndakwigisha, itegure wige." Kuko naho wanka kwiga, ntawe uzomuca. Ni umwigisha mwiza, ni umwigisha mukuru, atujana nk'uko agomba. Havuze ati: "Hageze yuko ndagukorera, ibitegure uvyakire. Harageze ko nkora, ibitegure." Arafise uko atwigisha, kuko aduhishurira, kuko atugendera. Hari abantu rero bageze aho hantu baratinya, bati: "Naraye ndose nambaye uniforme, karabaye, barayiraguye." Ugaca usanga haje ishure ry'ubukene, ugaca usanga haje ishure ryo kurwara, ugaca usanga haje ishure ry'iki. Emera, kuko niwemera niwe nyene azorigukuramo. Ntihazagire umuntu azokubesha ngo hari umuntu azoza kukubwira ngo Imana imbwiye ngo iraguhezagiye kandi ikubwiye ko ikujanye mu ishure. Hari ahantu iba igomba kugira ngo itwigishe, hari ahantu iba igomba kugira ngo iducishe. Emera ishure ry'Imana, emera ucane na Mpwemu Yera. Reka kuza urishinga abo bavugabutumwa b'amacakira. None aza kubwira ngo Imana ibwiye ngo ubugene ngo iguhaye inzu. Inzu yahe kandi ivuze kurikira kwigisha? Banza wigishe uruheze. Aba n'ababa baje kugira ngo bakuderute, bagukure mu nzira. Rekana n'ibintu by'abantu b'iminsi basigaye bafise ubuvugishwa bw'ibinyoma, bagakuvugishwa kw'ibinyoma, bakurya amahera canke bagukure kw'ibyawe. Tumbera Yesu wenyene. Bibiliya niko ivuga, niwe nyandura uko kwizera kwacu. Tumbera uyo. Iyo umutumbereye rero, ntagucisha mu makatshot, akujana mu nzira nk'uko agomba, hanyuma nawe ukamunogera, ukamwumvira, ukamwubaha, ukareka kujana uko ashaka, kuko ntuzopfa, kuko azokugirira neza, azoshishikara kukugirira neza. Rero twabonye ijambo ry'Imana rivuga: "Nimwankunda, nimwankunda, nzoza jewe na Data tubihishurire, tubabwire ibikwiriye." Hari ahantu usomye muri Matayo igice ca 13, hari ahantu Yesu yabwiye abigishwa bamubajije. Yesu bamubajije ati ngo: "Mbega kubera ko ukunda kwigisha mu migani, hanyuma bajya abapagani bagaca bagara ata n'ico bumvise, mugabo twebwe ugaca usubira kwa bidufoborera?" Yesu arababwira ati: "Mwebwe muri abana b'ubwami, nico gituma ndabafoborera, kuko muri abana b'ubwami, kugira ngo musobanukirwe iby'ubwami." Ngo ariko bajya abapagani nabyo bahawe, bajya ngo bafise amaso ariko ntibabona, bafise n'amatwi ntibumva. Ariko mwebwe nabahaye amaso abona, ndabaha n'amatwi yumva, kugira ngo mwumve ivy'ubwami. Mana itugirire neza kugira ngo tube muri iki kibanza cyo gutahura no kumva ivy'ubwami, tugire amaso abona, tugire amatwi yumva, cane cane yumva iki? Yumva ico Mpwemu Yera agomba, kugira ngo dushobore kumenya ivy'Imana ishaka. Usomye ajya mu Bakorino, igice Bakorino ba mbere igice ca 2, urasoma hajya ku murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 16, naho nosubira kuhasoma. Bibiri ivuga ngo abo mubiri bamenye ivy'umubiri. Ariko umuntu w'impemu arasesa vyose, ngo kandi we ntawumusesa. Hari ijambo riri hajya hasi kuri 16 bivuga ngo kuko twebwe ngo ata muntu n'umwe amenya ivyiyumviro vy'Imana, ngo ariko twebwe tumenya ivyiyumviro vya Kristo. Oh, ikintu gikomeye Imana ngo nta muntu n'umwe yigeze kwigana Imana, nta n'uwigeze kwihanura, nta n'uwigeze no kumenya ibiba muri yo mu vyiyumviro vya, nta n'uwigeze kubimenya, ngo ariko twebwe abo yahamagaye ngo tumenye ivyiyumviro vya Kristo. Mu yandi majambo, tumenye ivyiyumviro vya Kristo, tumenye n'ivyiyumviro vy'Imana, kuko twabihawe muri Kristo Yesu. Ab'impemu barabisesa, bakabimenya, bakamenya ivyo Imana yiyumvira, bakamenya ivyo Imana igomba gukora. Reka dusome ikindi ca nyuma ndiko ndagenda. Itanguriro 17. Itanguriro igice ca 17. Ndasoma ajya ku murongo wa mbere. Itanguriro 17. Ndasoma ku murongo wa mbere nshike ku murongo w'umunani. Aburahamu amaze imyaka 99, Uhoraho aramubonekera, aramubarira ati ni jewe Mana ishobora vyose, uhora ugendera imbere yanje kandi utunganye rwose, nanje ngusezerana isezerano nzokugwiza cane. Aburahamu arapfukama arunama, Imana iramubwira iti raba jewe ubwanje ndagusezerana isezerano, uzoba sekuruza w'amahanga menshi, kandi mucitwa Aburahamu ukundi, ariko uzokwitwa Aburahamu, kuko nkugize sekuru w'amahanga menshi, kandi nzoguha kurondoka cane, nzotuma amahanga agukomokako n'abami bazokwandurukako, kandi nshize isezerano ryanje musezeraniye wewe n'uruvyaro rwawe ruzokuvuka hanyuma, uko ibihe vy'urunganwe rwabo bizogenda bikurikirana, ribe isezerano ridashira, kugira ngo kumbura Imana wewe n'uruvyaro rwawe ruzovuka hanyuma, kandi wewe n'uruvyaro rwawe ruzovuka hanyuma, nzobaha iki gihugu wabayemwo uri inyambukira, nico gituma nico gihugu cose c'i Kanani kuba ishamvu y'ibihe vyose, nabo nzoba Imana yabo. Imana nihabwa icubahiro. Amen. Oh, Imana nihabwa icubahiro. Amen. Iri sezerano ry'abafitanye ibanga n'Imana. Imana ibwira Aburahamu umusavyi wayo ati kuko dufitanye ibanga, hari ikintu ca mbere nashimye Imana ikora ku mugororotsi, rukiri rudende ubu ndabanje kugukurako. Imana ibanza kugukurako izina rya rudende, izina ryawe waje uri wenyene, mubwira ati ndagukuye ku izina ryitwa Aburahamu, ariko ubu ndaguhinduye izina jewe cenyene, ndakwise Aburahamu. Ico ni ca mbere. Imana mu kumpamagara naje ndi rudende, nawe yamuguhamagara waje uri rudende, umuntu wese yaje wamanuye, ariko tumaze kumenyanira ibanga nayo Mana yaciye itugira bwinshi, idukura muri rudende tudushyira muri bwinshi, kuko Yesu yavuze ngo agatete ntigatopfa, ngo ntigashobora kwama impeke. Mana yatugize muri rudende tugira benshi, kubera iki? Kubw'isezerano ryawe. Mubwira iti bwa mbere ndahinduye izina ryawe, coma na twebwe tugahindurirwa amazina. Uko twaje ntiba ariko tumera, uko twaje ntiba ariko tugenda. Imana ikabanza ikaduhindurira izina, kuko twamenyanye nayo. Imana icibwira Aburahamu ati si ibyo gusa, nagomba ndakubwire ngo muri wewe hazokomoka abami. Urabona abantu bagendanira ibanga n'Imana, muri bo kuko ari mu Imana, muri bo bavyara ibintu bikomeye. Ntibavyara abantu baburebure, bavyara abantu bazokomoka ko, abantu bazogira influence mw'isi. Imana imubwira ati mu nda yawe ndahabonamwo abami, ndahabonamwo abaherezi, ndahabonamwo abantu b'amasezerano, kandi abo bantu bazogukomokako. Hari ikintu nakubariye Aburahamu utarapfa, ehe ngoma nakubwira ko nzoba le garant y'iyo generation. Imana ikemera ko uzoba garanti ya generation yiwe, kuko yagendanye n'Imana, kuko yari afise ibanga ry'Imana. Mwasomye hajya hepfo ngo nzoba Imana yabo. N'abazogukomoka ko bose, si wowe wenyine, n'abazogukomoka bose, nzoba Imana yabo, nzobakurikirana. Ikigira katatu, iki gihugu nyene umengo watsemwo indaro, ndakiguhaye, nzogiha abana bawe. Bantu b'Imana, oh haleluya, haleluya, haleluya! Bantu b'Imana, nimuze turwanire kugira ibanga n'Imana, kuko ntituzoba dusigaye twenyine. Hari ibyo Imana isezerana naho noba narapfuye. Nabwiye abantu ngo ngomba kuzosinyirana amasezerano n'Imana imbere y'uko mva mu mubiri, imbere y'uko nja kwa Data kuruhuka, nemenye yuko n'uruvyaro rwanje n'abazobakomoka ko bose hariyo garantie ndabasizeko, nzorinde mpfa nsinyiranye n'Imana. Turakwiye kugira amasezerano manini, pana amasezerano gusa y'ibi bisanzwe, ibyo kwambara, ibyo kurya. Ibyo ni ibintu bito. Naho ushaka kujaga kwisengera, Imana izobiguha kuko yarabisezeranye. Ariko hari amasezerano tukwiye gusinyiranira imbere y'uko dutaha, ngasinya nayo, ikambwira, ikambera garantie ti naho ugiye, uruvyaro rwawe nzorukurikirana, naho ugiye, igihugu nzokibaha, naho ugiye, nzobagirira neza. Ico nico gituma nkunda Imana. Ega se nkunda Imana kubera gusa nkunda Imana, nkunda Imana kuko même après mon départ, Imana izokwitwararika ibyacu, Imana izokwitwararika ab'iwacu, bana twavyaye, abana dusize, Imana izobitwararika, abuzukuru uzosiga izobitwararika. Yabwiye Dawidi ati: "Kuko wari umusavyi wanje, ndagusezerana isezerano, ku ngoma, mu ntebe y'uruvyaro rwawe, ntihazobura umuntu yamahagara imbere yacu." Turakwiye kuba muri uko kibanza, kugendana ibanga ry'Imana, Imana ikagira ikintu ivuga, Imana ikagira ikintu isezerana. Yavuze ati ngo niki gihugu uryamyemwo, ukiryamye muri nyambukira, ariko nagira ndakubwira, ukiriho nzogiha abana bawe, nzogiha uruvyaro rwawe, kandi mu ruvyaro rwawe hazokomoka kw'abami, hazokomoka kw'abaherezi, hazokomoka ku umugabo w'imyaka 99, ariko arabwirwa ibintu nk'ivyo kuko yari afitanye iryo banga n'Imana. Ivuga ati: "Kubw'ivyo ngira ndaguhishurira ibiri imbere, ndaguhishurira ivyo nzogukorera, ndaguhishurira ingene nzobana nawe mu ruvyaro rwawe, ndaguhishurira, ndakubwira yuko nzoruzigama, nzocana nago, nzobana nago, kandi ndakubwiye ko hazogukomoka kw'abantu bakomeye." Nico gituma ntimuze mwemere ko mu ruvyaro rwacu hakomokamo abantu ba burebure. Muze musenge Imana haze hakomoka ko abantu bazokwinfluence isi, abantu bazokunda Imana, abana kubuzukuru, kubuzukuruza no ku ruvyaro tutazi, kuko tugiye dusinyiraniye amasezerano n'Imana. Mwabwiye abantu, nimutagenda musinyaniye amasezerano n'Imana, aba bana twavyaye mumenye ko basa nk'abavukiye mu kindi gihugu. Twebwe twavukiye muri Egiputa, ariko twavukiye ahantu h'amageragezwa, Imana iraducorora, iraduha agakiza. Ariko aba bantu bavukiye nk'i Kanani, bavukiye mu mata, bavukiye mu mamodoka, bavukiye he? Attention, tugumize Imana hagati mu miryango yacu. Ntukareke umwana akora ibyo ashaka, mugume iruhande, mumenyesha Imana, mwigisha Imana. Uzorinda upfa asenga Imana ya data. Ntuze mubareke ngo mubahe liberté ngo bakore ibyo Abanyakanani bashaka. Hari igihe bashika mu bihugu byo muri Amerika. Hari ahantu nagiye kwigisha, ariko ndabibabwira, mwirinde kubigisha ingeso z'Ikanani. Aha ni iki gihugu abana bavukiyemwo, bakuriyemwo, babona byose biriho. Iyo turiko turavuga Imana ntibatahura ibyo tuvuga, ariko tukwiye kwama tuvugiye Imana no mu nzu zacu, tukwiye kwama tubwira abana bacu Imana mu ngo zacu. Mubarinde kwadukana ingeso. Hari ingeso zo muri Amerika, hari ingeso z'i Buraya, hari ingeso zo muri Aziya. Mubarinde ingeso muzobona zitameze neza, mwame muri hafi. Imana ize yama iri mu ngo zacu, Imana ize ihame iri hafi yacu, kugira ngo nibatubona mu Imana nabo nyine bashime Imana. Nimuze murekere umwana gusa ngo yitware uko ashaka, ngo umwana ngo nta kundi, ngo ni mu gihugu ca liberté, ngo nta kundi, ngo kandi ngo ndamukariye ngo bazoca bahamagara polisi. Eka kara, haguruka, ntuze wemerere umwana agenda uko ashaka. Muhagurukire, umuhanure, naho yo bakuze muhanure, kugira ngo Imana igume muri twebwe, Imana igume ijana natwe. Rero turabashimiye. Mwagomba rero kugira ngo muri iki gihe dusenge Imana. Usomye muri Yeremiya igice cya 31, ugasoma ku murongo wa 31 ukageza kuri 34, urahabona ijambo ry'Imana, aho Imana ivuga ngo ntibazoba bakigishwa Imana, ngo kuko jewe Imana, jewe ubwanje nzoba muri bo, ngo kandi no kurahira bazorahira izina ryanje, ngo kuko jewe ubwanje nzobiyigishiriza, nzobana nabo, nzobagirira neza, ngo n'ivyaha bancumuyeko nzovyibagirwa, sinzosubira kandi kuvyibuka ukundi, kuko Imana yaramaze kurahira kubana nabo no kujana nabo. None nagomba ndababwire, bene data, mu gusozera. Byari ibintu bine canke bitanu nagomba kubona ngo ibanga ry'Uhoraho rifiswe n'abamwubaha. Muri iyi minsi sinzi ikintu uri kurirukangana naco. Muri iyi minsi sinzi ikintu uhambiriye uriko urafata. Muri iyi minsi hageze yuko ufise ikintu iburyo, ic'ibumoso kirekura. Hageze ko ukwiye kubana n'ibintu ariko utabana navyo. Harageze ko n'amafaranga ubana nayo utabana nayo. Harageze kubana n'ikintu icyo ari cyo cyose ukagikura ku mutima, ukareka Imana ikabanza igasubira ikima, kuko ibi bintu byose ubona turiko turagwanira nta kintu na kimwe kirimo garantie izotugarantisa yuko tugiye amahoro. Oya, n'ivyo dusize inyuma, ariko izotugarantisa ko tugiye amahoro ni uku kumatana n'Imana, kumatana n'Imana, kuko Imana n'Imana ihoraho. Twebwe dusigaje nk'imyaka 20, 30 tukava mu mubiri, ariko dufise Imana ihoraho, Imana ibaho ibihe bidashira, Imana ishobora kwitwararika abana bacu, Imana ishobora kwitwararika ibyacu. Iyo niyo ukwiye kumirako, iyo niyo ukwiye gufata. Ntihakagire ikintu kigutwara umutima. Menya yuko hari muri iyi minsi mbega hari ikibazo ufise, umva hari ibanga ry'Imana ukigendana ntavyo nzi. Raba ubugingo bw'umuntu. Umwe niwe yavuze ati burya uko wiyumva niko umeze. None nagomba mbaze, n'uyu munsi nagomba ndakugemurira iri jambo: ufise ibanga rya gute? Ugendana iki muri iyi minsi? Mbega wumva umeze nka Simeyoni, ko yari mu gikorwa ariko afise ibanga? Yari afise ibanga. Mbega none wewe muri iyi minsi uryamanye iki? Mbega wumva ufise kugororoka nk'imigabo? Mbega wumva ufise gukunda Yesu nk'imigabo? Mbega ufise amasezerano y'uko atakintu Imana ishobora gukora itakwibiye akabanga? Oh, muri iyi minsi ukaba ukiri mu bugaragwa, muri iyi minsi ukaba ubona ko iby'isi byagutwaye, muri iyi minsi ukaba ubona ko ufise gusa uruhagararo rwahagaze imbere, muntu w'Imana, haracariho Imana ivuga, haracariho Imana isezerana, haracariho Imana ihishura amabanga, haracariho Imana iduhishurira. Nta hantu namwe hashiho mu isi nabwiye ahantu hashobora kwishukira ubwami bw'Imana. Nafashe ikiruta inzahabu, nafashe ikiruta ibintu byose, margarita. Ico kintu nafashe ni ubwami bw'Imana. Nta kintu na kimwe kizoza kinkanga mu isi yaba ariho. Ikintu nsigaje ni inyota yo kubona Yesu, naho ibisigaye mu isi nta kintu na kimwe bimbwiye. Ntumbwire amafaranga, ntacyo ambwiye. Ntumbwire ubutunzi, ntacyo buvutse. Ariko umbwire nimba nonezerwa nuzuye Mpwemu Yera. Oh, nonezerwa mfise Imana muri jewe, nonezerwa nkunda Yesu muri jewe. Nibwo butunzi bwa mbere mfise, nibwo butunzi bwa mbere noryamana nabwo, kandi nibwo butunzi nosigira n'abana banje, nibwo butunzi nosigira n'abuzukuru banje, nibwo butunzi nosigira n'abandi, ni ugukunda Yesu. Mbega wumva urukundo ukunda Yesu muri iki gihe rumeze gute? Rumeze gute? Ni urw'uruheyiheyi, ko yavuze nimwankunda muzobihishurira. Iryo ni isezerano ryiwe. Ntituryama nk'imerenama, niko ndabivuga, turyamwe abantu b'Imana, Mpwemu akatumanukiramo, Mpwemu akavuga, tukavyuka dufise intsinzi, tukavyuka dufise les informations du ciel, tukavuga dufise information iva kuri Mpwemu Yera, atari uko turiko turiruka gusa n'uruhagarara n'ibiduhagaze imbere, ariko naho tubibona dufise ayandi makuru iruhande. Mbega nagoma ndakubaza, hari amakuru uherutse? Hari amakuru uherutse? Erega ntuzovuge ngo inzamba ngo izovuga. Erega izovuga, kandi mu gihe ata connexion iriho, atabanga mufitaniye nayo, ni ukuri ntibaze bakubeshe, nta nzamba uzokumva. Nzamba izokumva n'abanyamabanga bayo, abantu bafitanye ibanga. Irafise ukuntu izobihishurira, irafise ukuntu izobabarira. Maze iminsi niko ndakubarira, ubu harageze, tegura, harageze, harageze, harageze. Mpwemu arafise uko azobikora. Ariko nimba urangariye mw'isi, ukaba uhagaritse umutima n'ivyo urimo, ni ukuri uri kure y'Imana. Twagomba dusenga Imana, twagomba tubaze, twagomba tubaze: mbega warataye agakoro, warataye amamega? Nta mamega ugifise muri iyi minsi. Erega iyo dufise amamega ya Mpwemu Yera, baravuga ngo remwe ngo connexion ntayo. Erega nta mamega mfise, nta mahera mfise yo kugura amayinite. Ariko nagira ndakubwira, ufise amamega yo mu buryo bw'impwemu, oh, urahishurirwa ijambo ry'Imana. Ufise amamega yo mu buryo bw'impwemu, oh, uraryama ugahishurirwa. Ufise amamega yo mu buryo bw'impwemu, oh, uragenda Mpwemu Yera akavuga. Ukamwumva mu gutwi ariko aravuga ataragaze, ufise amamega. Mpwemu arakubwira kugenda même na kure y'ivyo utari kuriyumvira, kuko Mpwemu muri kumwe, connexion yuzuye. Mugabo muri iyi minsi urashobora kuba warataye connexion, urashobora kuba ata n'amamega ugifise muri iyi minsi. Twagomba ahure, shira ikiganza hejuru rero, dusenge Imana. Tubwire Yesu: subira ugaruke kuri rya banga, subira ugaruke. Kera kera waravugishwa nawe ega, kera warerekwa, kera waragendegwa, kera waravuganwa na Mpwemu Yera. None vyagiye he? Erega ivyo ntibiduhindura ngo ko turi muri Amerika. Ahubwo muri Amerika niho naboneye Imana kurusha, niho narondeye Imana kurusha. Kandi hariho amageragezwa menshi, hariho ibintu bihamagara byinshi bikeneye kubaho, bikeneye kugira ubutunzi, ariko ivyo twarabishize iruhande. Tugomba Yesu watuwambiwe ku musaraba. Uyo niwe yampamagaye, uwo niwe nifuza. Rero sinakunda Imana kuko ndi mu Burundi, sinakunda Imana kuko ndi muri Kenya, sinakunda Imana kuko ndi muri, sinakunda Imana, oya, nkunda Imana kuko nakundanye nawe. Nta kizoshobora kumpindura. Iyo ni statement ifitanye nawe, statement ifitanye n'umudamu. Tuzokorera Yesu, tuzokunda Yesu, nta kizoduhindura. None wewe uriho, erekana ikiganza. Sinzi ingene bacerekana, sinzi ingene bigenda. C'est déjà fait. Hanyuma tugusengera Imana. Garuka ku murongo, garuka kwibanga. Garuka kwibanga. Turacafise Mpwemu Yera, turacafise Imana. Nta bintu by'imikate tugiye kuza turabwira abantu. Uya urakoze, umaze kuza urashira ikiganza hejuru. Nta bintu by'imikate tugiye kuza turamenyereza abantu. Yesu yari yarabwiye abigishwa biwe ngo ariko arabagaburira, baranezerwa, baravuga bati ngo ya ngo turaronse umwami aduha imikate. Barabakirisu b'imikate gusa. Hanyuma Yesu ngo ariko amaze kuvuga, arahindura imvugo ati: "Ubu ya mikate n'abaheco sivyo biriho uyu munsi. Umuntu wese azorya akanywa ku maraso yanje, uyo niwe azobaho." Ngo abantu bose baca baramuta, kuko yari ahagaze kwaha ibintu by'impwemu, ibintu by'abakomeza, kuko iby'imikate birahera. Hanyuma rero ngo aca arabaza abigishwa biwe ati ngo none namwe mugomba kunsiga mwigendere? Abigishwa baramubara ati: "Mbega twogusiga tukagenda kurinde, ko ari wewe ufise amajambo y'ubugingo?" Abasigaye n'abagomba amajambo y'ubugingo. Gomba kubwira umuntu, hari uwundi dusenga Imana? Shira ikiganza hejuru. Je ndibaza ko canke ubu noca nsenga abamaze kuboneka. Senga. Tubashire mu Urabona? maboko y'Imana. Mana yacu uri mw'ijuru, haleluya. Hallelujah. Ndagushima wowe watwiyeretse, ndagushima wowe udukunda, ndagushima urukundo rwawe rugusanze. Mwami, udusanga iyo twari turi. Pawulo yavuze ngo niwadukunze kandi udupfira tukiri abanyabyaha. Iyi minsi ni mibi, iyi minsi ni mibi. Abantu bariko baratakaza umurongo, abantu bariko baratakaza ivyizigwa, abantu bariko baratakaza ibyo batanguriyeko. Iyi minsi kuko ari mibi. Yesu waravuze ngo abantu bazota Imana, ariko twebwe ntituri mu biyonjorora, ngo turi mu baguma kugira ngo Mwami agakiza kaba kagume muri twebwe. Mu izina rya Yesu Kristo, iri jambo ni ijambo tubivye gusa, turibivye muri iyi mitima twumvise n'abazotwumva. Iki gihe ni igihe cyo kwikangura kurondera Imana, igihe ni igihe cyo kwikangura kubana n'Imana. Ndasengeye aba bene data, Mwami, batsinzwe n'ijambo ryawe bakaduza ibiganza. Ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo, ndasavye amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Mana, baboneke ko, Mana, bagirira imbabazi, Mana, baharire, Mana, ndabasabiye imbabazi, Mana, ndabasabiye ikigongwe. Hari abantu bamaze, Mwami, gusubira inyuma nka Dema. Pawulo yavuze ngo twajanye kuvuga ubutumwa afise uwundi mutima, ngo agendana nanjye afise umutima wo gukunda isi, ngo ashitse ahantu hari ibintu vy'isi, ngo aca arampeba. Oh, ngo ashikamisha Timoteyo, ariko wewe ndakubwira ngo usubire kandi ufurure ingabire muri wewe kugira ngo ishishikare kwaka. Mana yo mw'ijuru, turasenga bene data. Hari ahantu bumva batakaje, hari abantu bumva ko bazimije, Mana, ingabire zabo. Nyakubahwa, turasavye amaraso ya Yesu Kristo, maraso yeza. Maraso atunganya, maraso yuhagira, Mana namanuke, Mana bagirira imbabazi, Mana bagirira ikigongwe, mw'izina rya Yesu Kristo, maraso ya Yesu Kristo ababoneke ko Mana, baharire, baharire Mana, baharire Mana, baharire Mana, baharire Mana, baharire Mana, ubeze rwose Mwami, mu maraso ya Yesu Kristo. Nibezwe, nibatunganywe Mana, bakure muri ico kibanza kibi, ico kibanza bamaze mw'isi bisangamwo, ico kibanza bamaze mw'isi barimwo. Ndakwinginze Mana, bakure muri ico kibanza, bakure muri ico kibanza, bagarukane ku masoko. Bari mu bibanza vy'ubugaragwa, bari mu bibanza vy'ubugaragwa, barumaniwe Mana, umwumwe bishe Mana, ndakwinginze, bagarukane ku masoko, bagarukane ku masoko, bagarukane ku masoko, bagarukane ku masoko, mw'izina rya Yesu Kristo, bagarukane ku masoko Mana, basubize ku isoko ryawe nyakubahwa, umaze kubuhagira, umaze kubeza, umaze kubaharira mu maraso ya Yesu Kristo, mw'izina rya Yesu, umaze kubagirira neza Mana, nibasubire ku isoko ry'ijambo ryawe Mana, basubire banywe, basubire bashire inyota mw'izina rya Yesu, basubire bashire inyota, nibasubire banywe, nibasubire bashire inyota mw'izina rya Yesu. Uzoba ukoze nyakubahwa. Jambo ryawe rero rigira ubushobozi, jambo ryawe rihingura umuntu wese. Urakoze ko wampaye aka kanya, urakoze no kuri bene data twarisangiye, ubahezagire Mana, kandi uhezagire ijambo ryawe. Twebwe nta kindi tumaze, turabiba gusa ijambo, ariko urikomeza n'impwemu yera, niwe agira ico amara, akarikomeza mu mitima y'abantu, maze rikagira aho rikura umuntu, rikagira naho rimushitsa. Urakoze kubahariye, urakoze kubejeje, kandi urakoze kubagiriye neza. Icubahiro kibe icawe, ni mw'izina rya Yesu Kristo Mwami wacu niyo tubasengeye uko. Amina. Amen.